Ministériu Agrikultura sei distribui fini hare tonelada 24 ba agrikultór sira iha munisípiu Baucau. Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, liuhusi Servisu Munisipál Agrikultura Baucau, distribui fini hare tonelada 247, ho variedade tolu hanesan Impar, Nakroma no Waikana, ba agrikultór sira iha postu administrativu ualu iha munisípiu Baucau. Responsavel Produsaun Alimentár Leonor de Almeida Araújo hateten, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta apoia fini hare ba agrikultór kada pesoál no grupu sira ne'ebé la iha fini atu kuda ba natar iha époka primeiru tinan ne'e. Leonor Almeida hatutan tinan ne'e kuantidade fini hare boot liu kompara ho tinan kotuk, tanba ne'e husu komunidade agrikultór sira funsiona natar sira hodi aumenta produsaun hare ba tinan ne'e. Hatete dehan tinan ida-ne'e mak barak, tinan ida-ne'e mak 24 mil kilogramas ne'e. Maibé tinan ida kotuk iha 12 de'it, 12 mil kilogramas. Entaun diferente tanba saida? Diferente. Agora diferente tanba saida? Diferente tanba agora daudaun ne'e irrigasaun fatin-fatin loke. Iha fatin iha loke irrigasaun mini sira ne'e mós iha, ki'ik mós loke barak, i boot mós agora daudaun loke, halo daudaun irrigasaun. Entaun, ho ida razaun hirak ne'e mak fini mai barak. Sin, ita-nia garante, ita hotu nia hanoin, ita hotu nia hanoin hakarak dehan, ita garante katak rezultadu ne'e sempre di'ak. Maibé buat hotu-hotu ita bazeia ba natureza. Ita hotu nia hakarak garante hakarak loos, ita hakarak dehan buat hotu-hotu la'o nia rezultadu di'ak, maibé ita hotu-hotu garante ba natureza mak bele, oinsá mak kuandu natureza udan-been di'ak, berarti nia rezultadu mós di'ak. Maibé kuandu udan-been la di'ak, ya, ita tenke buat ne'ebé, ya, nyata. Xefe Suku Samalari, Rui Sertório Magno Sequeira, agradese ba governu tanba bele apoia ona fini hare ba komunidade agrikultór sira hodi kuda ba natar hektare 1000 resin. Hanoin ne'ebé ke xefe suku hetan husi diretór agrikultura, i normalmente sira husi fini ba moris entrega ona fini saka 16 ba populasaun Samalari. Ida-ne'e sufisiente ka lae? 16 ida-ne'e sinais katak ami bá halo fila rai, halo primeiru lavoura, depois maka ami halo viveirus. Kuandu viveirus hatudu ona nia rezultadu moris hotu, automatikamente ami garante ida-ne'e sufisiente. Maka viveirus tau tun ba rai maka nia labele fó moris, entaun ami sei mai husu nafatin husi diretór agrikultura para oinsá fó seluk fila fali para ita-nia povu labele triste ba fini moris nian. Fini hare ne'ebé distribui ba postu administrativu ualu, kompostu husi postu Baucau Vila, hamutuk tonelada 6500, sei kuda ba natar hektares 300, postu Baguia tonelada 2, kuda ba natar 133 hektares, Laga tonelada 3, kuda ba natar 200 hektares, Matebian kilograma 500, sei kuda ba natar 33 hektares, postu Venilale tonelada 6, kuda iha natar 300 hektares, Quelicai Antigu kilograma 500, kuda ba natar 33 hektares, postu Quelicai tonelada 1500, sei kuda ba natar 100 hektares, Vemasse tonelada 4, kuda natar 266 hektares. Feliciano Venâncio Belo, GMN.